Idzie wędkarz bez las i niesie w kiblach pełno rybek. Spotyka go strażnik. Dzień dobry. Co tam macie? No rybki. Co, udał się połowia? No, udał się. No to poproszę karta wędkarza. Ten bierze, szukał, ogląda. Albo wie pan co, ale ja te rybki mam z akwarium swojego. Ja je biera, puszczą do swoich kibli, potem biera je nad stoł, puszczą je do stołu, żeby się popływały, potem one mi wlatują nazad i biera je do domu. Pan myśli, że jest głupi, ja. No, to weź pan rybki, idziemy nad jezioro, wypuści pan rybki i obejrzymy, nie? Przyszli na te jezioro, wypuścił te rybki, no i czekają z 15 minut. Strażnik mu go do... No to niech pan je woło. A kogo? No rybki. Jakie rybki?